U digitalnom dobu, gdje je svaki klip, like i subscribe dio naše svakodnevnice, platforme poput YouTube-a omogućile su ljudima iz cijelog svijeta da postanu zvijezde iz udobnosti svojih domova. YouTuberi su postali dio naših života, zabavljajući nas, edukujući i povezujući nas sa globalnom zajednicom. Ali šta se događa kada granice između virtualnog i stvarnog svijeta zamagli na najtragičniji mogući način? Danas ćemo istražiti mračnu stranu internetske sklave. Priče o YouTuberima čiji su se životi promijenili iznenada i zastrašujuće, kada su krenuli putem nasilja i zločina. Mi vam danas predstavljamo YouTubere koji su postali ubice. Prije početka videa zamolio bih vas da ako to već niste da se pretplatite naš kanal kako bi što prije stigli do 1200 subscribera. A mi sada idemo ovaj video. Elliot Rodger. Elliot Rodger je bio mladić koji je 2014. godine izvršio smrtonosni napad u Isla Vista u Kaliforniji, u kojem je ubio 6 osoba i ranio 14, prije nego što je izvršio samoubistvo. Rođen je 1991. godine u Londonu. Elliot je tokom mladosti pokazivao znakove ozbiljnih psiholoških problema, uključujući depresiju i društvenu izolaciju. Ovaj tragičan događaj izazvao je široku raspravu o mentalnom zdravlju i pristupu vatrenom oružju. Randy Stair. Randy Stair bio je mladić iz Pensilvanije koji je 2017. godine izvršio masakr u supermarketu gdje je radio. Tokom napada ubio je 3 svojih kolega, a zatim počinio samoubistvo. Njegov slučaj pokrenuo je diskusiju o važnosti prepoznavanja i liječenja psiholoških problema i potencijalnim znakovima upozorenja o ponašanju mladih osoba. Pedro Rodriguez Filho. Pedro Rodriguez Filho, poznati kao Pedrinho Matador, je za razliku od prethodnika na ovoj listi koji su bili YouTuberi pa postali ubice, on je bio ubica koji je postao YouTuber. On je bio brazilski serijski ubica kojim je potvrđeno ubistvo najmanje 71 osobe, uglavnom kriminalaca i članova bandi. Rođen je 1954. godine u Brazilu. Pedro je započeo svoju seriju ubistava u tinejdžerskim godinama, tvrdeći da je mnoge svoje žrtve ubio kao čin osvete ili pravdi. Nakon što je uhapšen, Pedro je nastavio da ubija čak i u zatvoru, ubivši nekoliko drugih zatvorenika. Iako zvuči nevjerovatno, ali on je nakon ovolikog broja ubistava ipak dočekao da izađe na slobodu i pokrenuo svoj YouTube kanal. Njegova priča je postala poznata zbog kontradiktorne prirode njegovih zločina. Smatrao je sebe čistiteljem društva, iako su njegovi metodi bili brutalni i nasilni. Ubijanje 2023. godine u Brazilu. Stigli smo do samog kraja jednog videa. Ako želite još ovakvih videa, zamolio bih vas da ostavite like i da se pretplatite na naš kanal. Od idućeg videa imate jedan veliki pozdrav.